So this is the ferry dock. Chroy Changwa Arei Ksat Phnom Penh ferry dock. នេះគឺជាកំពង់ចម្លងនេះគឺជាកំពង់ដឆ្លងទៅកាន់អរិយស័ព្ទនៅត្រើយម្ខាងហើយនឹងម្ខាងទៀតទៅកាន់ខាងជ្រោយចង្វា This is the ferry dock crossing the river to Arei Ksat on the other side of the river and the Chroy Changwa peninsula. So all these cars, motorcycles, people are waiting for the ferry to cross to the other side of the river. នេះគឺជារថយន្តម៉ូតូនិងអ្នកធ្វើដំណើររងចាំឆ្លងសាឡាងទៅកាន់ត្រើយម្ខាងទៀតហើយនេះគឺជាសាឡាង And these are the ferries. That ferry is leaving the dock. សាឡាងមួយហ្នឹងគឺកំពុងតែចាក់ចេញពីកំពង់ដទៅហើយ We are now waiting to cross to the other side of the river to the Chroy Changwa peninsula. ឥឡូវនេះគឺយើងកំពុងតែរងចាំឆ្លងសាឡាងទៅត្រើយម្ខាងទៀតនៃទន្លេ Okay, so let's go find out what is on the other side of the river. តោះឥឡូវនេះគឺយើងទៅរកមើលថាតើមានអ្វីខ្លះនៅត្រើយម្ខាងទៀតនៃទន្លេ We're going to get onto the ferry to cross to the other side of the river. យើងរៀបចំឡើងជិះសាឡាងដើម្បីឆ្លងទៅកាន់ត្រើយម្ខាងទៀត Here we get. Here we go. ឥឡូវយើងឡើងមកដល់លើសាឡាងហើយ We are now on the ferry and ready to go. យើងដល់លើសាឡាងហើយយើងត្រៀមចេញទៅតែម្ដង We are now leaving the dock. នេះគឺយើងកំពុងតែចាក់ចេញពីកំពង់ចម្លងហើយ ឥ
That's Sokha Hotel and Resort នោះគឺជាស្ថានភាពសុខានៅត្រៃម្ខាង It is on the other side of the river This boat is carrying sand ទូកនេះគឺដឹកជញ្ជូនខ្សាច់That's the shore. We are now approaching the shore on the other side of the river. នេះគឺជាកំពង់ដម្ខាងទៀតឥឡូវយើងចិត្តចូលចតហើយRight. So let's see what do they have here in this street market. ហើយយើងមើលតើមានគេមានអីខ្លះនៅក្នុងផ្សារតាមចាំផ្លូវនេះគីឡូបានគេកងMình thốt tí bên Lây đấy nè So the price is the 20,000 per container Vô mô bên áp con này Con trăm này Tôi A lot of fish, small, big fish. More fish. The rest are just mobile street shops. កន្លែងនៅសល់នេះគឺសុទ្ធគ្រាន់តែជាតូបលក់អីវ៉ាន់នៅតាមផ្លូវចល័ត